An·chingni gisiko je kattako, an·chingni gisiko nangdika, ua kattakora an·ching gualna gita man·ja. Ba ua kattako an·ching ra·emina, ua kattako knaemina an·ching re·genchimode basakba ia katta gita ong·jokode an·ching ua kattako gisik ra·na gita am·a. Indimide somoini bako anga na·simangna father saksani golpoko aganna sikenga. Haida ia golpochi na·simangna maiba skiani ong·gen ine chanchia. Indimide salsagipao father gimik mandeko sing·aha. Ia jaksi ge·bonga donga. Ia jaksi ge·bongani gisepo badiagipa bilakbata inemina sing·aha. Uno manderang dingtang dingtang, manderang dingtang dingtang jaksiko agana. Sabarangde iako agana, sabarangde iako agana, sabarangde iako agana, sabarangde iako agana, sabarangde iako agana. Indimina dingtang dingtang mande dingtang dingtang jaksiko agana. Uandake changsatai da·ba sing·aha. Ia na·simang ia ge·bonga jaksini gisepo badiako bilakbatenika inemina. Bang·bata manderang dingtang dingtangko agana. Indiba darangba kakketko agana gita man·ja. Indiba saksa mande aganachim, ia jaksi bemako, ia jaksi beman bilakbata. Maina ia jakside bere saksan, indiba bisongde sakbri. Ua sakbri bisongde indake rim·enga mo, indake rim·enga, indake rim·enga. Je gitaba rim·bo, bere ia jakside saksansa. Indiba bisongde sakbri. Ia sakbrini kamko ia jaksi ge·sasan bia saksan ka·enga. Apsan dake father ia indake sing·aha. Ia a·gilsako bilakbatsranggipa mande sawa? Chief Minister ma, MP ma, MLA ma, na montri ma, maiba president, badia mande bilakbata inemina sing·aha. Unon sabarangde agana, Chief Minister bilaka, sabarangde agana president, sabarangde MP, MLA bilakbata inemina agana. Bang·bata manderangan aganbata, ia a·gilsako bilakbatgipade Chief Minister inemina. Indiba ia agananide gualani ong·a. Iano gimikna bate bilakbatsranggipalo ia, bilakbatsranggipa ia jaksi. Apsan dake ia a·gilsako bilakbatsranggipa ong·jok toromni mande. Na·a je kamkoba ka·bo, Isolna agre, Isolko gisik ra·gija na·a kamko ka·genchimode na·a mamung saloba success ong·na gita man·jawa. Uni gimin, je kamkoba ka·bo, MP-ni kamkoba ka·bo, MLA-ni kamkoba ka·bo, President, Chief Minister-ni kamkoba ka·bo. Gimikan Isolko gisik ra·jaode, Isol baksa re·jaode, Isol baksa re·jaode, na·a mamung saloba success ong·na gita man·jawa. Uni gimin, ia a·gilsako bilakbatsranggipade, ia jaksi bemasan, nokoba Isol. Maina, iarangde sakbrini kamko bia saksan ka·enga. Na·a je gitaba rim·bo, ia indigipa rim·bo, sakbrini kamko bia ka·enga. Apsan dake, toromni mande gimik kamkon ka·enga, a·dokni kamkoba ka·enga, gimikni kamkon ka·enga. Gimikni kamkon ka·enga. Saksa sakgipinna ka·sani kamrangko maidake ka·sananga, maidake songsul noksul apsan ong·e janggi tangna gita nanga, gimikkon skiani ong·enga. Skiani ong·enga, mili nanggrime janggi tangna gita dakchaka. Uni gimin ripengrang, ia a·gilsako bilakbatsranggipa ong·jok, nokoba Isol, toromni mande, toromi.